Amsuku ani bili katalo gaya mahakina joto naitung badi gaya kisa laito video badi. Lamsuku ani video katalo gaya kisa laito video badi gaya naitung kan gaya komen oke badi. Mahakina kisa lo video tung badi. Gaya noro beko kaya tani solin bagai payment ce gaya live kajiya bo balok suka gaya tau kisa kok salangani payment ce noro bai. Sagodema hello क्या कर रहा है hello क्या कर रहा है kisah sagot selai don kari giri sagot bela bela hambaya nih LB panen bagai sagot ini kisah lai don kari giri tabok tam rokai tong kia sagari sagot kisah lai don kari giri sagot nung kisah lai di jeng kisah lai don kari giri ani korang dukuna ani korang kuna kai kisah komen kai beri kisah lai don kari giri Khupui kurak salah hello dol hello dol nung kita waktu mau kai tong kia sagari kisah lai don kari giri dol ta waktu mau kai tong dol lai don dara mini dol jaga hamba lah di mana bagai ta waktu mau kai tong kia sagari dol ta waktu mau kai tong kia sagari dol dol nung ta waktu mau kai tong kia sagari ka hamrok datong kia sagari dol hai nantong go ha ini menikah ka ham datong ka hamrok tong na bale dol kacang ini jampar masuk kau tabo kisah kacang ka nungle di porota mamui bai cakasan jaga ang di poro muya songja bai maisawo kai kaham no jaga nungle jaga ang kisah soriro hamtali ata soriro hamtali bagai jamparok sumai mamuta nungke di porota muya mai cakasa dol nungke di porota muya mai caka ta mole ong ba jaga bohoruk saguta bohok samana hamya कुछ नहीं किया जगह सागर कुछ नहीं किया kok baru sade tiba kok baru sama no
tabo tai tiporo kata mirowai mai chaka dol khupui kwrak kisah lari don kari begeri to kai mune sulo seleng kuma paikya tamo khai tong nogo kai haini tongo selen ye selen dema bolok ang haini tongo tamo khai tong nogo chaka haini tongo kai tripura tani munika koi tripura tani muni lakha haini koi tripura tak tak khai tong nungkai angka hai gore beneng perai gore beneng nono ba friend gai bela bela hambai Smita bolok laidon hambai Smita bolok ang nini bidi rok nini bolok rok nini bidi rok nayo ang deleno among se pamrok khaite ya Smita bolok nung tabok tamrok khaitong angkai nini parar bor kia sagri Smita bolok কি খবর কি খবর আমি খবর ভালো hai koi Tripura nini para bor kia sagari koi Tripura nung tabok tamrok khaitong kia sagari Smita মশা নারী বলক এখন কি করি কেমন আছে স্মিতা আস্তা আস্তা koi Tripura hai ingka koi Tripura nini para boro kiasa kadi engkai nung tabuk tamro kai tong kiasa kadi nini para SK para sino engkai nung tabuk tar kai tong koi Tripura moi moi ine asu স্মিতা বলক এখন বার খাইছিনি koi Tripura nung tabok mairok saka ta kai tong kai sagari nai Smita bolok Smita mosa hari bolok nai kawa bet
Ismita Mosahari Bolok Nai Nai Naikawa Bet. Enggak koi Tripura tak mai di saka tak khai tong kia saka di enggak kupi kerak cala haha enggak dara mini dara nini para ke biang saka di seleng devon mas saka ani para hingken monogado dolai distrik monogado seleng nung sab danang nung sabs nangkangke borok bai sabs khaledi har mahadev enggak har mahadev dado nonoba har mahadev dado dado nono bela bela lamsogo dado no dado boldis koma nono lamsogo dado boldis koma nungta puta makai tong enggak ismita moso nari bolok kana nehi खाना नहीं खाया अभी enggak dara anak bulu ridi enggak bulu rika dara buldi faika si seleng nung sab janang bulu ridi nai nung sab khaledi seleng seleng devon ma munai nung sab nangkangke borok bai sab khaledi nono bulu ridi kya seleng seleng nono bulu ridi kya nung dol khupui karak bai dadu buldis borok bai sabs khalidi kisa har mahadev dadu buldis nung tabuk ta makai tong kai kaham da tong kia sagri dadu buldis kisa lai ruk rije tong hai kisa lai ruk ri badi khupui kurak dol bai sabs khalidi har mahadev Nangkai Ismita Mosa Hari Blog. Bye bye all friends. Okay, bye bye. Eta makai tong jaga by bibika bela bela hambai ane LBO lamsogo by bibika nung payman bagoy ingke by bibika nung tabuk ta makai tong nungke ta makai tong haino tongo by bibika kiselai don khairi gadi ingke des bamon khai tongo tini wa thuilung parawo dara mini ang mui song garana khodo ulo phaiwano ko korai thangmano ulo phaidi mui rok song pe kai khupai kurak bela bela hambai nung logi rifai man bagai khupai kurak bela bela hambai ulo samai mangkan ke phaidi tau samung ro tongo hingga ba samung khaigadi lai don bela bela hambai bai bibika nung tabuk ta makai tong bai bibika nung tabuk ta makai tong seleng komat bolok boro thangkan tongkangke comment khaigadi nung kisa subs nangkangke subs khalidi borok bai nini LB nai tongo jaka bela bela hambai bai bibika ni LB nai tong mane bagoy ingkai kisa norok ani LB paikangkai norok kisa ni video bolok video kisa nai badi jotono makoi jao ani LB paikangkai ani video ro kisa habui nai badi bai bibika nini pin da paika bai bibika nini pin da paika sagadi kisa
comment khaigari kisa bai bibika phaya ko munai nini khe ani bo phaya ko bai ani ani bo kaya ko nini ke busur ongko bai bibika nini ke busur ongka ani bo kaya ko khobor kari ko bo porba phaya no phaya obono kisa joto borok ni sapu nai nangui tongkha obono kisa norok ni joto ni sapu nango mo hinkhe se ang Google Pin manna hinkhe tabo hinkhe sapu asuk sapu maya ni bagui asuk maya ongui tongkha Google Pin ke kisa norok ni joto ni yamu nango hinkhe kisa norok ma hai kino kisa so baidi Google Pin ni bagui kisa logiri tongbaidi nini se phaya hinkhe anitai nini se phaya hinkhe anitai phayo haida ano phaya koi to hata tai BS rok se bari ang to kha bui asang video ro na dia ani bai bibika tabok tamo muirok song naika maimrok da songka bai bibika tai saba saba tong kisa comment khaibega de dadu boldes bora thanga dadu boldes kai ani le ongo saka madu phaikya hai ga angka bai bibika saka nini se phaya inke ani tai opor jak hai madu bela bela hambai madu ani LB phaim bagai madu nongta bukta makai tong bai bibika saka ani le tuke se kaya khai jaka angkai kunal sing jaka bai tum pom pom ba bau Jack and Delix you white and madu saka ang tonggo saka madu nung ras mela da naika kisa sakare madu nungle ras mela rok naika na madu le kai light don mini dol bela bela hambai imi dol nung lighting mana bagai imi dol nung tabuk tam rokhai tongkia sakare ka hamda tongkia sakare imi dol ani LBO lam sogo bela bela hambai imi dol kai madu light don hingga madu bela bela hambai madu nung lighting mana bagai kai naijak hin saka madu saka naijak ba borok lai mel khana bale kaham no mini dol nugia balok khan nano bodol nugia balok kha elbiro khaje balok khan ke ba to mini dol ka ang hai tongo imi dol kai light don tira ang hai tongo imi dol kai light don ka madu bela bela hambai lari man baga madu ka naijak borok mele khana bale no madu borok mele khana ongo ras mela ba kaham no mini dol nugia balok kha nono dol nugia balok kha imi dol kai ang bo elbiro khaje balok suka ingkai ba obono nugia balok suka hinai kisa elbiro khaimani norok bai kok thai thani chalainani hinai LB khaimani tinai kok chalainani hinai kai madu saka tamo mui bai mai chakha sa diporo diporo ingkai muya oanduro rioi soincha go diporo ingkai tabok sarini ingkai mui korei ingkai madu nungkhe diporo ta murok mai chakha kisa sakadi ras mela lai borok bangkhana
Rasmela này mana la. Comment khay re kisa. Ngay madu nungke tabok di forata muru mai chaka kya sagari. Ngay rasmela ro này mana borok de bangkas kya sagari. Oi da minita sadi muya ni koborok sana musuko insa ko no phaidi himan se phayang ke ba sini yang ba tabu bu muya man thoi tong ke ba muya soin chauta muya kisa misa man thogo nongo muya sana ke phaidi himan se phayang ke ba no barbar saka muya san sini yang phayang ke muya ma sana hin samani phayang ke miaro rutu ko isare rokhon no hinai wansu ke tongmani phayang ke ba belai no kubang ma borok himna se kostok onggo i ang buirong ni bolok rogo nungmani ba borok bang suka no marki borok ni video rogo nungmani aske borok bang kha chadi norok nino di damini chadi norok no norok no chadi norok nino di damini nono bosar na himanita nono bosar na himani nung phaya hingke ba angke khali rogo naisia no rasmela rok khali rogo thangsi no tau ta kala to rasmela rok naini musung mani nung dia ta khali rogo kaham ke tongkai ba nayo no khuna pai mano khuna pai nano insaka pai dita insaka kaham kuno kitong kan ke khali rogo phaya no gai tabok to naina musung mani nung dia ta khali rogo phaise no gai tabokai ta muruk songkasa madu ta muruk songka tabokai tabokai ta muruk songka no kaya madu nini sori rok bahai sa tak damini sori rok hamsi akota sori rok asok hamsi akota tabok bithi rok kisa misa sai tongkota sori rok hamsi ako bahayong no siako tabok bithi rok sai tongkota abai alu te dal si nini se mai kaham bele injaga nini se jan mai kaham madu LB rok khaya kai bo kai joto je ani je jolok je munai chung hindi je ani sininjak borok rok joto bai ongo kisa chalmani hai oin thango LB rok khaya engke kisa malaya oin thango kokro ma salaya ongo omni bagai LB bo baisi busi makhayu engke LB khaya engke bo sinia ongoi payo engke
LB खेके इनके जों जत बायसिनि लायो इनके कक सालाय मानो इनके LB खाया तंखाय बो आसो आगियो आसो कक सालाय तं मानि अमरक जत पगो थांनाय पायो LB रो खाया इनके जतन खातांगो अपने बागै LB रो माखायो ini moy kaham nini moy kaham hai nota anjaka hai ta anjaka LB ro khaje angke kokrok masai ongo angke ba angke joto je agia asu kokrok salai tong mani angke abo joto pogoi thain payo angke ba angke waisa pung LB ro makhai ta asu kokrok salai tong mani LB ro khaya angke kisa pogoi thang mani hairo ongoi thango angke chung LB ro khaike angke je sob somoi kokrok ma salayo boi hinya de ba kok sake se sinio saya ke sinia hinai omo hai ta omo hai no ta omo hai no ta asu kokrok salai tong mani angke asu kokrok salayo asu kokrok salai tong mani angke LB ro khaya angke pogoi rok payo angke LB ro khaje tongkha angke khatango jotono khatango khatang mani bagoi no LB ro makhayo asu kokrok salai tong mani angke o bahai ke khibo naiba da minita joli dito da minita joli dito ini ex busuk na madu nung no nung nayai busuk sasilita obo nung naikang ke sibile madu joli ado mane nung naikang ke sio mane nung nayoi busuk sarita bela bela hambai nires dol laidon ferani bela hambai madu nung nai sagari busuk ongnai nung nai sagari madu nung naikang ke sinai bele je nainai borok bo busuk romoi mano nung nai sarita angle silieta mane nung busuk to kisa comment khai sagarita ulo ang sauno do mane nung busuk ong to kisa sagari mane nung busuk ong to kisa comment khai sagadi ulo ang nono sauno ta nini ঠিক ya obo to borong mukhang romoi samano nung sai nagarita ang nomui maya ang nomui maya wa sagarita nini sondeho bai busurong no nung wansugui nagarita busurong ong nung wansugui kisa nung busurong ong wansugui sagarita obo to kisa misalai wansugui man bole obo to angke nung busurong ong wansugui nagarita dol nires tabuk ta makhai tong dol nires tabuk ta makhai tong madu nung hai na sai nai lai busurong hotok nung busurong hotok hai na sai nai gari mane hai no nini sondeho bai kisa sai nai dita busurong hotok joli ado ang joli nung mane nung busurong hotok hai no sai nai di ang joli ado mane nung sai nai gari ta busurong hotok 24 tai 24 thigongya khodo 24 thigongya khodo
Jaga. Komi khe de na barika. Tai barijak. Tai kisa barijak sadi. Tai kisa barijak. Oh, okay, kosu komen kanini. Tai kisa se barijak. Tai nini oma baria do. Nini oma hinke kom seong ka do. O 24 hinke tai kisa kom seong ka. 24 hinke tai kisa kom seong ka. Angkai 24 ni salai kisa bisi. Amo se sago. Oh, bujika tes. Tes ya. Ang sasina tatabo. Cái ani 24 ni salai tai kisa bisi ongjak do angkai 24 ni salai kisa bisi angkai nini hingke buso wngkha kisa sagadi hingke mado. Hingke nung si sao khe 24 mani barika hinui se bai samani komika hinui ke ba testa ongo rok ongjata mane ang sasia no angkai 25 rok 26 rok ongjata 25 26 ongjak. 25 26 ongjak angkai nini hingke buso ongjak ke sagari. Angkai nini hingke buso rok sagari kisa. Oh, hinsaka angkai nini hingke buso sagari nini to kunung phano nungya photo phano nungya kunung phano nungya angkai nonolai nung phano sini bo mangalak angkai nini hingke ani hingke kuri hinsaka nini hingke kuri nonolai nung phano sini bo mangalak romi bo mangalak nini lai photo bo nungya kunung phano nungya malai phano se nonolai sini bo mangalak. Nini kunung phano photo phano se nungya hingkai ba nini ba. Malai phano se sini mangalak. Hai ta nonolai nung phano se sini mangalak nini photo phano se rijak ya hingkai ba nonolai bahai sini manai ba. O nung rok sini kok sungkai sungjanai se anglai nung phano sini maya. Nung rok nungkha hingkai kok rok sungjanai se anglai nung phano kok rok sungui mangalak nini photo se rijak ya. Mado hingke tabo khor ni tang rok songkha sagadi.
Horni tamuro songka madu kok kuroi ang sinio nono ang kok sungke respon siri di do damini rio tamuri atmani kok kuroi ang sinio nono ang kok sungke respon siri di damini rio rio oman saya nung ke wan sungai boleh ano nungkoi tamo kok sungnya hinai wan sungai ke ang ke to siri sini bahi ke kok sungai ke nung ke oma hairok wan sungai tungai angke angke bol kusu biak bai songjak thokuna angke bol kusu biak bai songjak thokuna ni nimile ama hairok da hindo asok sang asok gana tei phai je kok thaijem phono sungya rok da hindo hingga ngalai sinia ihi chaya ko thori thok siyak ta ihi chaya ko thore thok siyata hinjago thongnai chaya phano thongnai ihi saya kok kurui ang sungnai ta hinjaga sungni ta nung asake logri mane bagai nono bela bela hambai maro madu nung asake logri mane bagai nono asake bela bela hambai maro nung asake sapor khai mane bagai tamo mui rok songnai sa sarigo sinogo tabo ani ama maimui soin tongo do oma se ta mui songka naijekya do tabo maimui songoi tongo oma se ta mui songka naijeyako dakte nai sadi tamo mui song hinjaka ta mui songka siro tabo ani ama soin tongo ta naioi ano kisa rohodi rohonai ang jefur maisane ong apogo naioi nono rohonai do mado engkai nini mui bani mui kisa bodalai dita nini mui bu kisa rohodi ano mui bo rohono kai ang ta mui rok songoi
ता मुरक संगै नायो रखनाय माइरक जाना नायखांके रख ता मुइ संगासिनो आं जेफोर माइजानो आं आबफोर ननो रखरगानो नेने मुइबो किसार हलिता नोंले आफुरो नोंले आफुरो जानासि नोंला आफुरो जानानिसि बिजि अंग टंना अनते बर' रखनानि सान जागा रखनाय माने आं जायासिनि ननो पयला रखनाय ता आं माइ जायासिनि ननो सुखां पयला रखनाय ता ननो रखनाय पैखांके जानाय ता आं जायासिनि साखांनो ननो पयला रखनाय ता ननो रखनाय पैखांसे जानाय Au naidita pok di do o naidita pok di do ta pok di do o naidi ta pok di do jaga pokya tamun pokna ba pokya omo se ang mai se sini saka nung mai ta sakori do nung mai rok sukang tasari ola ang moi rok hanai pokai nung ang mai sai pekhau hin rok sakengke mai rok ta sakori ta tabo uloke ang moi rok hanai pokai ang mai sai pekhau hin rok hingkengke Kaya omno kisa mai rok ta sakori ta mai rok ta sakori kisa naisin tong dita mana sukang mai rok ta sakori ta nungke himdi anole mai chana siring tongkha anima nungke himdi anole mai chana siring tongkha anima ba nolo ke tabang mai se chana ri tokha Gai si no kai mai mi se songbai ako Kira kai mai mi se songbai ako nungke dakti se mai chana nai tongha Chaka nungke dakti se asak dakti mai chana nai tongha tabo mai sini nogo horni ata ba
9টা no sini nogo honni 8টা ba 9টা no thuja somai kan norok thugo no tabo kai mai rok chamani somita nini para khai biang Mr. Rahul Mr. ani para ke monogat dole district mono engkai Rahul nini para ke bor ke sari engkai nini para engkai nung tabok tamro khai tong ke sagri chaka engkai madu engkai nungle sini muirok masa gala khangke nung tabok se mai chanai tong engkai tabok khana phungro phano sarita muiro hokangke khana phungro phano sarita tabok muiro hokangke tabok horok se masa gala khangke nung tabok se mai chanai tong khangke engkai Rahul Mr. nini para ke bor ke sagre Rahul Mr. Ani para Komal Gat se Mr. Engkai tabok kai tamro khai tong Mr. Rahul Mr. Engkai madu nung tabok mai chanai tong khana engkai khana puno sa sile muirok tabok horok hokangke amoni bagui no sawo nai sadi tamamui songna chaya phano khuna se sa sinai ta muini mung nungle ano sase saya ang thui tongo ta hanjago ang thui tongo ta hanjago engkai Rahul Mr. nung mairok de jaka sagadi kisa ta muirok mai jaka kisa sagadi Rahul Mr. ang muirok hokangkai nungga no ang nayo rohonai ta nung mairok sai pai phano ang muirok nayo rohono engkai tabo kai mairok soin tongo engkai ang jefuru nayapurgo nono nayoi sahono chana kiri mani se ano nung muini mung saya jaga sawo chani kiri jagya engkai ang jefuru moi nayoi apuro rohonno ta engkai nungse dakti mairok chana naikangke ba ang lumoi tongo mai chaya khon chako tabok to joto borok lumbayo Mr. tabok joto borok lumbayo joto tabok je borok phano lumo hini sabu tabok joto lumbayo engkai bithoro chadi doctor naijadi Mr. chana kiri mani se ano nung ni mung rok saya chana kiri jagyao nungse kisapano naisingmaya engkai sino muino omne bagui tabok muibung muya khoi engkai ba jefuru moi mon afro kai ang nayoi sahono nono ta mui song nung ang muirok rohor kangkai nungnai bele ta mui rohor ka rohor yapo kai nungnai bele hai no kulom guja no
Tamo hinke tak ba sijon paltaina joto bela tei siari bo kulai kha bulan jaga au tabok tai aro bosor paine wngmani rok lomota borok aro ta wngmaisingni jora hingkai kwchangma jora bosor paine naimani rok lomota borok tabuk joto borok no lomo hinui samani khana o hingke angbo omo hai hingke tabuk joto borok lombai o. Mister ang lumani 7 din ongjak je mela nuklia korojak takalai mela nungya phano kokorai hingkai main hingke chwng soriche kaham wngna nango soriche chwng doctor rok naijagui bithai rok chawui kisa sorio kaham khe wngna nango. Mela rok nungya phano kokoroi. Angle nungjak jaga angle nungjak nungtong mela nungjak norokle nungya damini obono ta nungle mela nungkha hingke chwngkhe mela nungya. Chwng nungya phano ulo rogo naisio no ta ulo rogo mela naisio no ta tabuk nungya phano kokoroi ulo rogo tai phaiyano mela. Kokoroi norok khe mobile o kokoroi norok khe mobile o nayodi. Omolai chungbo jaga tongai no naio ta mobile o mela rok. Jaga tongai no naikha chungbo mobile o no naikha jaga tongai o bolai ras mela rok naikha. Chungkhai nogo tongoi naikha ta mela rok. Nogo jaga o tongoi tei aram khe naikha ta nogo tongai no. Ang 1 ghonta kakha hingke tongnai tai rangsa tongoi tonnai. Bono khe mai chanana bono khe mai chagana damini ang ma damini ma rohi mui tongkha no.
ma rihin grohin nui tongkha no chari chari kisa phia ane bagai moi kisa maton nai do nung maisa phano moi ro kisa maton nai do kisa ane bagai to kokore mai chadi hinke moi ro kisa tonita au jakai moi kisa kaham ke nai tondi tabo angbo tai 2-3 minute sukai tabo angbo tonsinai loma bagai sorry aram nangya au au angbo sorry hamya che ongo Mr. Rahul lomkangke haino tongthya Mr. angbo lomana hamya Mr. Norong ni jama koi jon sa Mr. sini jama 3 jon ba ingke kaije thangka gojio tai chung 2 jona kai noroni jama kai koijon Mr. Arbo anibo sorry hamya che nini haino anibo abok sorry hamya haino tongo jago nogoni kutulmaya sorry hamya noro khaisi angbo sini jama 5 jon chula 2 jon biri burui 3 jon biri 3 jon sini jama 5 jon chula 2 jon kai burui 3 jon jaka sini jama kai mam tuta chula 2 jona burui 1 jona buri hingke gojio kaije thangka angbo tabo sorry hamya haino nogo tongo jago nogoni se kutunmaya haino kasango nadi jamparokse tabo kasango jamparokse masumjak sorry hamya
nungkai tamakai sa Mister ang kuno kaya do Mister ang kuno kaya nungkai nungkai kaya kada Mister nungkai kaya kada Mister ang tabok sujarang kay single ko sa do kaya ko nungkai nungkai sagadi kaya kada nungkai kaya kada kaya sagadi ang kaya kado ang single sido